Ĉu vi divenis ĝuste? Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Bonvenon al la dua intervjuo de la monato de verkistoj. La unua intervjuo kun Stella estis bonega kaj mi pensas ke vi ŝatos ankaŭ ĉi tiun intervjuon. Sed kun kiu mi parolis? Ĉu vi divenis ĝuste? La dua intervjuo estas kun Nicola Ruggiero. Kaj nun la dua gajninto de la unujara abono al Beletra Almanaco, danke al interkultura novelo konkurso. Kaj la gajninto estas Miguel Vento, gratulon! Mi ege ĝuis mian babiladon kun Nicola, kaj mi esperas ke ankaŭ vi ŝatos ĝin. Nun, sen pli da parolado, jen Nicola. Saluton ĉiuj, mi estas ĉi tie kun speciala gasto, kaj ĉu vi povas prezenti vin? Mia nomo estas Nicola. Mi loĝas en Italio, en Torino. En Esperantujo mi estas verkisto. Nome mi estas poeto kaj mi estas estrarano, membro de Akademio Literatura de Esperanto. Unue, ĉu vi povas nur paroli iomete pri kiel, kial, kiam vi eklernis Esperanton? Mi hazarde trafis paĝojn de libreto cagliereto de Disney en la itala lingvo, kiam mi estis pli malpli dekjaraĝa. Kaj en ĝi estis unupaĝa komikso tute en Esperanto, nome mi ne konas la internacian nomon, sed estas en la itala li nomiĝas Archimede, kaj li estas la inventisto de Mickey Musso, ĉu ne? Mickey Musso kaj Donald Duck, kaj li inventas ĉion, ĉu ne? Kaj do li iras al la kongreso de la inventistoj, kaj tie kompreneble ili parolas en Esperanto, ĉar ĝi estas monda kongreso, ili bezonas internacian lingvon, kaj kompreneble ili uzas Esperanton. Kaj tio tre fascinis min, mi miris pri tio kaj ekscivolemis. Kaj en alia libreto de Disney ankoraŭ, tie mi trovis du paĝetojn kun gramatiko, kaj poste estis vortaro de Esperanto. Imagu ke quancam mi ne estas tiel maljuna, sed el donaĵo estis sufiĉe maljuna, ĉar Esperanto estis laŭ tiu libro estis naŭdekjara, do estis sufiĉe malnova libreto, sed mi tre ŝatis ĝin, ĉar tie estis multegaj informoj pri ĉio kaj tio, kaj estis ankaŭ pri Esperanto. Kaj mi eklernis danke al tio. Posteneble mi sekvis kursojn en la reto, ĉeeste, mi havis interreton finfine antaŭ 20 jaroj, do tio estas sufiĉe praepoko nun, sed ne estis tre tiel memevidenta antaŭ 20 jaroj havi interreton hejme. Kaj danke al interreto mi sekvis kursojn, legis en Esperanto, uzis ĝin kaj tiam tiu malsano neniam lasis min. Do, vi plejparte vi diris ke vi verkas poezion en Esperanto. Ĉu vi studis poezion en la lernejo aŭ en la universitato? Estas sufiĉe deviga temo en Italio lerni pri poezio kaj pri prozo, ĝenerale pri literaturo, ĉu ne? Kaj mi sentas min sufiĉe bonŝanca, ĉar ĉiuj miaj instruistoj ekde la bazlernejo ĝis la fino de la liceo estis tre bonaj kaj ili kapablis transdoni sian entuziasmon pri literaturo kaj eble ankaŭ pro tio mi ankoraŭ ŝatas legi kaj kiam mi povas, mi ankaŭ verkas. Kaj en la universitato mi ankaŭ tie mi iom pli studis, iom pli esploris pri literaturo. Mi diplomiĝis pri la islanda kaj angla lingvoj.
do mi havas iom internacian aliron, se tiel diri, ĉar mi ne studis en Italio, sed en Islando. Kaj do mi konatiĝis ankaŭ per tio kun pluraj kulturoj kaj literaturoj, kaj tion mi tre ŝatis. Ĉu vi povas diri, kiuj estas viaj influoj pri poezio? Estas malfacile diri tion mem. Belan epopeon en Esperanto, ĝi nomiĝas Poemo de Ut-Noa, kaj iel temas pri la biblia Noaho, dio kiu konstruis la grandan arkeon, la grandan boaton, en kiu estis ĉiuj bestoj, ĉu ne? Sed en tiu epopeo estas apartaj aferoj, kiuj tre fascinigas ĝin. Estas anche scienz-fikciaj temoj, do estas homoj kiuj forfuĝas de kolapsita planedo pro akcidento, ĉu ne, en la spaco, en la kosmo, ili serĉas rifuĝejon en nia planedo, sed en tiu ĉi planedo okazas aferoj, kaj estas ĉefe forta ideologio, kiun mi certas che anche vi povas ŝati ĝin, almeno laŭ tio che mi legis viaj Facebookaj komentoj, che Yes. estas tre nuntempa ekologiismo kune kun nuntempa homaranismo. Do, se oni demandus min pri la vere esperanta poemo, mi certe dirus che ĝi estas poemo de Ut-Noa, ĉar ne nur ĝi estas en nia lingvo, kio estas sufiĉe mem evidenta, sed ankaŭ la temoj, la ideologio, kio estas en tiuj versoj, estas plene homaranisma, plene esperantisma, kun ekologio, kaj ankaŭ kun tiom da rezonado interne, ĉu ne, ion che mi povas diri sen tro diri pri ĝi, tiel ke la homoj povus legi ĝin, estas ke ekzemple la arto povas savi nian homaron pli levigante nin, ĉu ne, kaj nobligante nian spiriton, nian animojn, kaj laŭ mi, do, eble laŭ multaj el ni, certe anche el viaj ascoltantoj, por ni tio estas sufiĉe mem evidenta afero. Sed ju pli mi rigardas ĉirkaŭ mi, ju pli mi rigardas la homojn kiuj sidas ĉe povaj ejoj, ĉu ne, registaroj kaj tiaj lokoj, ĉiam pli ŝajnas che la kulturo, la klerigio, arto generale estas nur por distri nin, nur por amuzi nin, sed ĝi estas io pli. Kiam vi verkas poezion en Esperanto, do mi ne vere povas facile legi poezion en Esperanto, ĉar mi ankoraŭ estas komencanto en Esperantujo, kaj eĉ en mia propra lingvo mi havas malfacilan fojon, kiam mi provas legi kaj vere kompreni poezion, ĉu ne? Sed vere kiam ĝi estas en alia lingvo. Ĉu vi havas defiojn kiam vi verkas poezion en Esperanto, aŭ ĉu vi sentas ke vi estas tiel bone parolanto ke ne estas problemo? Tiu ĉi demando estas vere defia. Mi povas diri al vi che kiam mi ekverkis versojn en Esperanto, la versoj sufiĉe fluis. Do, ili sufiĉe nature kaj spontane venis en mia kapo kaj do sur la paperon. Poste kompreneble mi devis iel reverki, ŝanĝi, estis kompreneble eraroj de komencanto, kompreneble, sed la kerna ideoj pli malpli restis. Nuntempe ne,
mi credas che circa quar quindiaroi mi spertas ion alian en mia vivo, en mia persona vivo, tiel che mi ne capablas facile kai nature spontanee verki. Mi verkis kelkajn versojn, sed la sintakso estas terura, mi volis trovi tiun ludon, mi volis uzi tiun metaforon aŭ aliajn rimedojn, kaj fine mi resignis. Do nuntempe mi iom pli dediĉas min al tradukado kaj al redaktado. Jen. Estas kompreneble malfacile legi poezion generale. Mi credas che en ĉiu lingvo estas malfacile, ĉar la lingvo, pli bone la lingvaĵo de la poezio estas ĉiam malsama ol tio de la ĉiutago, ĉu ne? Estas tiel ke ne nur estas pli da metaforoj ol ni normale uzas, ĉu ne? Exemple, en la itala, credeble anche in via lingvo, anstato diri ĉu vi bezonas helpon, mi diras ĉu vi volas manon? Do, kompreneble mi ne donas mian manon, sed tio estas tamen poezia uzo de la lingvo, ĉu ne? Mi uzas ilin en nia ĉiutaga lingvo, sed en poezio mi uzas alitipajn, alispecajn, iom malsamajn, kaj ial l'autoro strebas usi originalan metaforon, tiel che eble vi ne memoras la tutan poemon, eble vi ne memoras la tutan verson, sed tiun parton, yes, vi memoras, ĝi restos en via kapo. Ankaŭ tio estas, mi ekzemple, se paroli pri Jorge Camacho, ankaŭ li poeto en Esperanto, vere brila poeto en Esperanto, li verkis grandan poemon, sufiĉe longan poemon, nome Monologo kun Mediteraneo. La scenejo estas la 1990-kaj jaroj, do antaŭ 30 jaroj, kiam ekestis ankaŭ militoj en Mediteraneo, ĉu ne, en la landoj kiuj bordas ĉe la Mediteraneo, sed ne nur. Estas kompreneble iom pli kompleksa poemo, kaj tamen estas, mi ne memoras ĝin tute, sed estas kelkaj partoj kiuj restis en mia kapo. Ekzemple en verso kiun eble mi ne citas tute ĝuste parkere, sed en nia epoko oni volas oni. Do li uzas unue oni kiel pronomo, che poste oni kiel verbo de la suffixo por la dividiĝoj, ĉu ne? En nia epoko oni volas oni, ĉu ne? Por substreki la individuismon de nia epoko, ĉu ne? Kaj tio estis valida antaŭ 30 jaroj, estas ancora pli valida. La novliberalismo certe akcelis la individuismon de la homoj. Ju pli ni ne plu strebas esti collettivo, gruppo, comunumo, aro da homoi, kiuj identigas sin en comunaj valoroj, ne? Solidareco, publica sano, bona clerigio por ĉiuj homoj. Infano kiu loĝas en riĉa kvartalo ricevas la saman edukiĝon, saman kleriĝon kiel en la periferio. Devas esti tiel. Novliberalismo akcelis ion alian tamen. Vi sukcesas nur se vi atingas certajn punktojn, vi sukcesas nur se vi estas tio kaj tio, ĉu ne? Oni devigis nin kompreni ke ni devas esti absolute kleriĝintaj pri ĉio en universitato, bakalorigio, magistrigio, doktorigio, aliajn pli favorigajn kursojn, ĉu ne, kaj tiel plu, kaj tiam certe trovos laboron, postenon, jes, certe. Kio okazas nun? Ni ne povas dungi vin, ĉar vi tro kostas por ni. Vi estas tro kapabla kaj ni ne havas tiom da rimedoj. Estas afero por elteni, ĉu ne, kaj ankaŭ kontrastari, laŭ mia opinio.
Do, se ci fosse individuismo, estas io kion mi ankaŭ iom perceptas en Esperantujo, sed malpli ol la cetera mondo, ĉu ne? Kial oni ofte demandis min, kial mi pli verkis en Esperanto ol en la itala aŭ en mia loka lingvo. Ĉar mi ricevis komentojn. Mi ricevis komentojn de aliaj poetoj. Mi ricevis tre valorajn komentojn de aliaj poetoj, kiuj ci poetoj credis en comuna valoro, ĉu ne? La alta valoro de la poezio, de la literaturo, kiu estas kaj por nobligi la animojn, kaj ankaŭ laŭ pure didaktika vidpunkto por pli bone kaj ankoraŭ pli instrui la lingvon al la homoj. Nur per legado oni lernas novajn vortojn, novajn konceptojn, novajn apudmetigojn kaj tiel plu. Kaj tiuj vortoj iĝas realaj, ili vivas ne nur en tiu teksto, sed ankaŭ en via kapo, en via koro, en via menso, en via animo, kaj ili restas kun vi. En Esperanto multe el mi kapablas paroli longe, dum horoj, dum tagoj, kelkaj eĉ dum jaroj, pri rezolucioj, kongresaj raportoj, artikoloj kaj tiel plu, sed malmulte el mi capablus nomi la florojn aŭ la arbojn, kiuj estas en niaj urboj. Estas tiel strange ke en Esperanto estas preskaŭ ĉiuj estas arboj, altaj, malaltaj, verdaj, neverdaj, sed ankaŭ ili havas nomon, ankaŭ ili estas vivaj, devas esti vivaj. La literaturo en komunumo kiel tiu de Esperanto estas bezonata ankaŭ por tio, por vivigi la vortojn kiujn alie oni forgesus. Ĉu vi iam tradukas vian poezion al aliaj lingvoj? Yes, kaj inverse. Mi publikigis ankaŭ libreton en la itala. Kelkfoje okazis, ke mi rimarkis, ke poemo kiun mi verkis unue en Esperanto aŭ en la itala, mi estis sufiĉe kontenta pri ĝi. Ankaŭ foje, ekzemple, se mi gajnis premion, literaturan premion pri ĝi, aŭ estis publikigita en revuo, ĉu ne? Do, mi estis kontenta kaj pensas ke mi povus havi ĝin ankaŭ en mia alia lingvo, ĉu ne? Ĉar fine ili estas ambaŭ miaj kaj la teksto mem estas povas esti interesa ankaŭ por aliaj publikoj. Mi ankaŭ studis pri tiu fenomeno, kiu mi kredis sufiĉe malofta, kaj tamen ne. Nome la memtradukado. Jam aŭtoro tradukas sin mem, ĉu ne? Kaj ekzemple Baldur Ragnarsson, poeto en la islanda kaj en Esperanto. Li estis la Nobelkandidato por la Esperanto literaturo al Nobelpremio. Kaj li ankaŭ tradukis sin el la islanda al Esperanto aŭ inverse, el Esperanto al la islanda. Kaj mi verkis pri tiu ĉi fenomeno disertacion por mia bakalaŭriĝo en Islando antaŭ 5 jaroj. Kaj mi rimarkis, ke estis fakte multegaj, kiuj verkis en unu lingvo kaj tradukis sin al aliaj. Kaj tio estas tre fascina afero. Mi povas diri al vi, ke almeno por mi estis tre malfacile traduki min mem. Mi pli facile tradukis aliajn homojn. Dume mi rajtis eĉ malfidele al mia propra originala teksto. Ĉu ne? Mi rajtis ŝanĝi la melodion de la verso, havi, ne havi rimojn, eĉ ne havi fiksan metron, ĉu ne? Aŭ ŝanĝi kion ajn mi volis. Sed mi sentis vere defion en tio. Mi volis, ne volis, estis malfacile, ĉar foje okazas. La ĉefa problemo foje estas kun la, kiel diri, mi tradukus per koncepto ligado aŭ koncepto vekado, la elvokiveco de kelkaj vortoj.
kelkaj vortoj en Esperanto estas tre elvokivaj, aliaj ne estas same elvokivaj kiel mi sentas ilin en mia lingvo, ĉu ne? Foje la malfacilo estas en tio, nome trovi la ĝustan elvokivecon. Kai anche pro la sonoi de tiu vorto, la fonemoi de tiu vorto kiui estas iel allogai au forpusciai, no, estas tre complica tio. Tamen homoi faris, estas germana intellectulo de la decnaua iarcento, diris giuste che la mem traducado estas neebla, che tio pensigis min pri tiu insecto, qui estas tre granda, havas malgrandegajn flugilojn. Teorie ĝi ne povus flugi. Tamen ĝi nenion komprenas pri fiziko kaj flugas. Pro memtradukado estas tiel. Homoj diras, estas eble, vi ne povas traduki vin mem, eĉ poezie, eĉ tamen okazas. Liaj homoj, kiuj mem tradukas sin mem, mi ripetas la samajn nomojn, sed ili estas vere miaj plej ŝatataj. Estas Abel Montagut kaj Jorge Camacho, ekzemple, ankaŭ ili tradukas sin mem kaj verkas en siaj propraj denaskaj lingvoj, la kataluna por Abel kaj Jorge la kastilia, la hispana. Mia lasta demando estas, ĉu vi havas konsilon por homoj kiuj volas komenci verki en Esperanto? No, mi consilas unue legi, kaj sia denaska lingvo kaj en Esperanto. Nuntempe per interreto eblas havi jam bonegan ideon pri mallongaj rakontoj, versoj, foje estas ankaŭ tutaj libroj, laŭleĝe en podofodosieroj aŭ en retejoj, ĉu ne? Mi ne plu povas pardoni tiajn homojn, kiuj diras, ne, mi ne legas en Esperanto, ĉar mi ne scias kie aĉeti la librojn. Ne plu. Estas, ĉu ne? Mi menciu nur ekzemple la retejon de Sten Johansson, ĝi estas bonega, estas literaturo.esperanto.net, facilega por memori. Kaj alia de Akademio Literatura de Esperanto, ankaŭ en ĝi ni aperigas tekstojn kaj aŭdigas al teksto aŭ nove aperintaj libroj, estas Akademio literaturo.org. Kaj tie vi trovas multajn informojn. En la retejo de Sten vi trovas eĉ recenzojn pri la libroj, tiel ke se vi interesiĝas pri aŭtoro, vi povas legi unue la recenzojn, formi ian ideon, kaj povas ankaŭ babili en grupoj en Facebook aŭ en Telegramo. En Facebook estas literatura babilejo, en Telegram estas similnoma kanalo, grupo por diskuti pri literaturo. Kaj foje okazis, ke mi ekzemple volis antaŭ kelkaj jaroj mi legis artikolon pri niaj hejmaj bibliotekoj, ĉu ne? Kaj estis tiu ĉi demando, kiu tre frapis min. Kiom da libroj havas kiel aŭtoron virinon en via biblioteko? Do, mi turniĝis kaj vidis, kaj mi rimarkis, ke mi fakte kiel multaj legis plejparte librojn aŭtoritaj de viroj. Kaj mi diris al mi mem, ke jam tempes da por ŝanĝi tion, ankaŭ ĉar estas bonaj aŭtorinoj en Esperanto. Una mia plej ŝatataj estas Spamen Kaŝtine. Mi ne menciis antaŭe, ĉar ŝi ne estas poeto. Ŝi estas prozverkisto kaj ŝi vere bonege verkas. La Esperanto kiun ŝi uzas estas tre viva kaj viviga ankaŭ. Estas vere nekredeble kiel per malmultaj vortoj ŝi povas pentri tutan bildon. Poetino Marjorie Boulton ankaŭ, sed ankaŭ lastatempe Chris Ungar mi legis. Kaj mi legis kelkajn recenzojn, kaj ili ne estis aparte entuziasmaj per tiu poezio, ĉar Chris Ungar uzis multajn sonetojn, do kelkaj
pensas che tio estas ex moda poesio, ĉu ne? Mi mem in tiu senso estas iom pli malferma, no? Se aŭtoro volas verki soneton, kial ne? Liberan verson, kial ne? Ĉu ne? Ambaŭ estas jam historiaj, ĉu ne? Mi menciu nur Walt Whitman ekzemple, sed estas tuta popolo da. Kaj mi legis tiun poemaron de Chris Ungar, kaj ĝi estis absolute bonega, kaj ankaŭ vi povas ŝati. Ĝi estis vere, vere bonega. Do, ĉu vi volas diri ion kiun mi ne menciis, aŭ? Mi deziras al ĉiuj bonan verkadon por la konkurso INK, kaj mi okazigos dum majo kaj junio kelkajn renkontiĝojn por aŭskulti aliajn spertojn de homoj, ne nepre pri literaturo, sed iom ankaŭ, sed ĉefe mi volas ke la homoj inspiriĝu de la realo, de tio kio vere okazas en la mondo. Kaj tio laŭ mi plej gravas, ĉar la literaturo servas ankaŭ por tio, por kompreni nian mondon, ĉu ne? La mondon ĉirkaŭantan nin. Do, koran dankon pro la intervjuo. Dankon al vi, Chelsea. Kion vi pensas? Bonege, ĉu ne? Koran dankon al Nicola pro la intervjuo. Mi esperas ke li inspiras min kaj ankaŭ ke vi pensas iomete pri la interkultura novelo konkurso. Memoru ke vi ankoraŭ havas tempon. En la teksto sub ĉi tiu filmeto vi povas trovi la ligilon al la retpaĝo de la interkultura novelo konkurso, do vi povas lerni pli pri la reguloj kaj tio plu. Ĉu vi aŭdas tion? Sed nun jen la 3 indicoj pri la sekva intervjuo. 1. La ulo laboris por UEA en la 70-kaj jaroj. 2. La ulo estas membro de la akademio. 3. La ulo ofte instruas Esperanton. Mi pensas ke ĉi tio estas facila defio. Memoru la regulon. Vi devas meti vian respondon en la komentoj sub ĉi tiu filmeto. Mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!